សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំបាទសុផល្លេងសូមស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូថ្មីរបស់ខ្ញុំដែលថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីរបៀបដំឡើងកម្មវិធីអាននៅលើកុំព្យូទ័រសម្រាប់អ្នកពិការភ្នែកច2020 Welcome to Top Share KH. What I know, I'll share to you all. ដើម្បីដំឡើងកម្មវិធីនេះដំបូងយើងត្រូវ download វាជាមុនសិនបន្ទាប់ធ្វើការពន្លាតកម្មវិធីនេះដើម្បីដំឡើងឥឡូវដោយសារតែខ្ញុំមានកម្មវិធីនេះរួចស្រាប់ហើយនោះអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងចូលទៅពន្លាតវាដើម្បីធ្វើការដំឡើងតែម្ដងបញ្ជាក់រាល់ពេលដែលលោកអ្នកធ្វើការដំឡើងកម្មវិធីទាំងអស់សូមលោកអ្នកធ្វើការបិទនៅកម្មវិធីកម្ចាត់មេរោគរបស់កុំព្យូទ័រជាមុនសិនជៀសវាងកុំឲ្យកម្មវិធីកម្ចាត់មេរោគនេះធ្វើការចាប់នៅរាល់ file ឬក៏ប្រភេទកម្មវិធីណាមួយដែលវាមានលក្ខណៈស្រដៀងគ្នាជាមួយ file មេរោគដើម្បីចូលទៅបិទកម្មវិធីកម្ចាត់មេរោគសូមអ្នកចូលទៅកាន់ setting កុំព្យូទ័រដែលខ្ញុំកំពុងតែបង្ហាញលោកអ្នកនៅពេលនេះប្រើប្រាស់ Windows 10អញ្ចឹងដើម្បីចូលទៅកាន់ setting ចុច key Windows បូក I បន្ទាប់អ្នកត្រូវចុច key down arrow នៅពេលដែលកុំព្យូទ័ររបស់លោកអ្នកលេងអានសូមចុច left arrow ហើយចុច down arrow រកពាក្យថា update and security ចុច enter បន្ទាប់ចុច tab 1រួចចុច down arrow រកពាក្យថា Windows security enter បន្ទាប់ចុច key tab រកពាក្យថា virus and threat protection enter ចុចទៅរកពាក្យថា virus and threat protection setting manage setting រួចចុច enter real time protection ដកគ្រីសដោយចុច key space ចុចយកពាក្យ yes ឥឡូវឃើញថាយើងធ្វើការបិទកម្មវិធីកម្ចាត់មេរោគរួចរាល់ហើយអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការពន្លាតកម្មវិធីចរបស់យើងដើម្បីធ្វើការដំឡើងបានហើយខ្ញុំសូមត្រឡប់ចូលទៅកាន់កន្លែងដែលខ្ញុំទុកកម្មវិធីរបស់ខ្ញុំដើម្បីពន្លាតសម្រាប់អ្នកពិការភ្នែកសូមចុចលើ key application key ចុច down arrow រកពាក្យថា extract នៅត្រង់ចំណុចទី3រួចចុច enter ការពន្លាតរបស់យើងត្រូវបានពន្លាតចប់សពគ្រប់អញ្ចឹងយើងអាចចូលទៅដំឡើងបានហើយដំបូងសូមអ្នកធ្វើការដំឡើង Sentinel System Driver បើចុច application key យកពាក្យ run administrator ចុចលើពាក្យ yes ចុច next បន្ទាប់ជ្រើសរើសយកពាក្យ I accept the term like condition រួចចុចលើពាក្យ next រួចជ្រើសរើសយកពាក្យ complete រួចចុច next ដើម្បីបន្តបន្ទាប់ចុច install រងចាំវាបន្តិចបន្ទាប់ចុចលើពាក្យ finish បន្ទាប់សូមធ្វើការដំឡើងចដោយជ្រើសរើសយកច setup package ដោយចុច application key រួចជ្រើសរើសយកពាក្យ run administrator ចុច yes បន្ទាប់អ្នកត្រូវចុចគ្រីសនៅលើពាក្យ I accept the like condition agreement ដោយចុច key space រួចចុចលើពាក្យ install រងចាំឲ្យវាដើរចប់បន្ទាប់ពីការដំឡើងកម្មវិធីរបស់លោកអ្នកដល់ចប់សពគ្រប់សូមកុំតន់ចុចបិទនៅកម្មវិធីនេះលោកអ្នកត្រូវចូលទៅធ្វើការ crack file កម្មវិធីនេះជាមុនសិនដល់ចូលទៅកាន់ folder crack បន្ទាប់លោកអ្នកត្រូវ copy file ចំនួន2គឺ jfw និង tayap.pp រួចចុច open file location លើកម្មវិធីចដែលមាននៅលើផ្ទាំង desktop ចុច enter បន្ទាប់សូមធ្វើការ paste បញ្ចូលនៅ file ដែលលោកអ្នកបាន copy ចេញពី folder crack ចុច replace file and destination ប្រសិនបើត្រង់ចំណុច do this for current item មិនទាន់គ្រីសសូមលោកអ្នកធ្វើការគ្រីសបន្ទាប់សូមលោកអ្នកចុចលើពាក្យ continue with automatic administrator right បន្ទាប់ពីធ្វើការ paste បញ្ចូលនៅ file ទាំងពីរនេះចប់សពគ្រប់សូមត្រឡប់ចូលទៅកាន់ folder crack វិញបន្ទាប់សូមចុច application key លើពាក្យ certificate រួចជ្រើសរើសយកពាក្យ install certificate ចុច enter
កន្លែង store location សូមជ្រើសរើសយកពាក្យ local machine ចុច next ចុចលើពាក្យ yes បន្ទាប់សូមជ្រើសរើសយកពាក្យ place all certificate in the following store រួចចុចលើពាក្យ browse បន្ទាប់សូមជ្រើសរើសយកពាក្យ trust road certification authorities ដោយចុច down arrow ចំនួន1 tab យកពាក្យ OK ចុច next ចុច finish ចុច OK ឥឡូវយើងអាចធ្វើការ close នៅកម្មវិធីចរដែលយើងបានដំឡើងបានហើយប្រសិនបើនៅពេលដែលលោកអ្នកចុច close ហើយវាទាមទារ restart ចុច restart computer ជាការស្រេចដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗដែលមានអត្ថប្រយោជន៍ប្រចាំថ្ងៃសូមចុចលើប៊ូតុង Subscribe បន្ទាប់ចុចលើសញ្ញារូបកណ្ដឹងសូមអរគុណបន្ទាប់ពីយើងបានដំឡើងកម្មវិធីចរចប់សពគ្រប់ឥឡូវយើងចូលទៅកំណត់តួនាទីនិងមុខងារនៅក្នុងការប្រើប្រាស់នៃកម្មវិធីនេះដូចតទៅខ្ញុំសូមបើកដំណើរការកម្មវិធីនេះដោយចូលទៅកាន់ផ្ទាំង desktop បន្ទាប់ចុចលើពាក្យ JAWS Professional រួចចុច L ខាងឆ្វេង Menu bar JAWS Cont Basics Enter Leaving menus Basic settings dialog Tutor messages turn off menu and Tutor messages announce menu and control help radio button checked Tutor messages announce custom messages up Tutor messages announce menu and control help radio button checked 2 of 3 to change the selection press up or down arrow Alt plus T Access key speak all radio button checked 2 of 4 to change the selection press up or down arrow Alt automatically start JAWS button to activate Start JAWS options dialog. Start JAWS at the logon screen checkbox not checked. Start JAWS after logon for all users checkbox not checked. Start JAWS after logon for this user combo box using the alt never always one OK button to act. Basic settings dialog. Automatic wait press spacebar alt plus J. Automatic notification of updates checkbox checked. Space not checked. Run JAWS from system tray checkbox not checked. To check press spacebar. Show virtual viewer on screen checkbox checked. Use keyboard layout combo box. Desktop laptop. Windows system parameters button. Advanced button. OK button. Space. JAWS Professional. ចុច L ខាងឆ្វេងម្ដងទៀត Menu bar options. JAWS context. Braille voices submenu. Enter. Voice adjustment V. Enter. Menu bar. To navigate, press left or right arrow. Leaving menu bar. Voice adjustment dialog. Profile name combo box. Eloquence left parent factory right parent. 1 of 4. Enable additional voice profiles for installed vocalizer expressive 2 voices checkbox checked. Synthesizer language combo box. Match JAWS UI. English United States 2 of 11. Set language as primary button to activate press spacebar. Space. Speak sample button to voice adjust combo box. All context. Voice rate 57. Left right slider 15%. 16, 18, 19, 20%, 20, 20, 20, 20, 20, 25, 20, 20, 20, 32%, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 30, 40, 40%, 41, 42, 40, 44, 45%. Voice punctuation combo box most 3 of 4. Voice spell rate change percent edit minus 20 type of text. Voice uppercase pitch change percent edit 20 type of text. OK button to activate press space bar. Space. JAWS Professional. ចុច L ខាងឆ្វេងម្ដងទៀត Menu bar options to navigate press left or right. JAWS context menu. Braille L. Voices submenu V. Enter V. Voice adjustment V. Select the voice profile S. Enter menu bar. Leaving menu bar. Select the voice profile dialog. Default combo eloquence 1 of 4. For JAWS window combo box use default 1 of 5. Eloquence 2 of 5. OK button to activate press space bar. Space. JAWS Professional. ឥឡូវឃើញថាយើងបានកំណត់ voice របស់កម្មវិធីចររួចរាល់ហើយប្រសិនបើលោកអ្នកចង់បានសំឡេងផ្សេងទៀតឧទាហរណ៍ដូចជាសំឡេងស្រីឬក៏សំឡេងប្រុសផ្សេងទៀតក្រៅពី eloquent នោះលោកអ្នកក៏អាចចូលទៅធ្វើការដំឡើងបានផងដែរដោយចុច Alt ឆ្វេងម្ដងទៀត Menu bar options to navigate press left. Menu options menu. Basics voices submenu V. Enter voice adjustment Select the voice add/remove voices. Enter leaving menus.
Add/remove vocalizer expressive voices. Select the language combo box English to change the selection. Use the arrow keys. ចុច tab Premium voices multi select list box. Not selected Allison English United. ត្រង់កន្លែងនេះអ្នកអាចធ្វើការជ្រើសរើសនៅសំឡេងភាសាអង់គ្លេសបែបអាមេរិកភាសាអង់គ្លេសបែបអង់គ្លេសនិងភាសាអង់គ្លេសតាមបែបប្រទេសផ្សេងៗជាច្រើនទៀតដែលលោកអ្នកអាចជ្រើសរើសបានទៅតាមចំណង់ចំណូលចិត្តរបស់លោកអ្នកឧទាហរណ៍ខ្ញុំសូមជ្រើសរើសយក Not selected Allison English United States. Space Allison English United States. បន្ទាប់សូមចុច key tab រួចលោកអ្នកអាចចុចលើពាក្យ play sample ដើម្បីស្ដាប់មើលថាតើសំឡេងនេះពីរោះដែរឬក៏យ៉ាងណាប្រសិនបើមិនពីរោះអ្នកអាចជ្រើសរើសយកភាសាណាផ្សេងក៏បានគ្រាន់តែលោកអ្នកចុច shift tab ត្រឡប់មកក្រោយវិញរួចចុច key space នៅលើភាសាដែលលោកអ្នកបានជ្រើសរើសគឺជាការស្រេចនិងចុច install ជាការស្រេចបញ្ជាក់ការដំឡើង voice ទាំងអស់នេះគឺត្រូវការឲ្យកុំព្យូទ័ររបស់លោកអ្នកភ្ជាប់ទៅកាន់អ៊ីនធឺណិតជាមុនសិន Play sample button to activate press space bar. Enter. My name is Allison and I am a United States English voice available for use with Freedom Scientific products such as JAWS. Install selected voices button to activate press space bar. Space. ចុចលើពាក្យ yes រួចរងចាំឲ្យវាដើរចប់ Installing voices installation complete. Your voices have been successfully installed. Finish button to activate press space bar. Space add/remove vocalizer expressive voices. Install selected voices button to activate press space bar. សូមលោកអ្នកចុច key Alt ខាងឆ្វេងម្ដងទៀត Menu bar options to menu option. Voices sub menu V. Enter voice adjustment .V. Select the voice adjustment. Enter menu bar to navigate. Press left or right arrow. Leaving menu bar. Voice adjustment dialog. Profile name colon. Microsoft Word. Savvy 5X dash. Savvy 5. Vocalizer expressive dash left paren factory right paren 5 of 6. Enable additional voice profiles for installed Vocalizer expressive 2 voices checkbox checked. 2. Synthesizer language combo box. Match JAWS UI language left paren. English dash United States 2 of 2. Set language as primary button. To activate press space bar space. Speak sample button. Voice adjust combo box. All content. Voice person combo box. Allison Premium High dash United States. 1 of 1. Voice. Weight 100. Left right slider. 14%. 14. 21%. 22%. 23%. 24. 20. 34%, 35%, 36%, 37%, 38%, 39%, 40%. Voice punctuation combo box. Most 3 of 4. Voice volume 70. Left right slider. Voice spell rate change % edit -20. Type it. Voice uppercase pitch change % edit 50. Type it. OK button to activate press space bar. Space. Make default voice profile dialog. Do you want to make vocalizer expressive the default voice profile? Yes button to activate press space bar. Alt + Y. Space. JAWS professional. ចុច Alt ខាងឆ្វេងម្ដងទៀត Menu bar options to navigate. Press left or right arrow. JAWS context menu options menu basics ... Braille ... Manage application. Braille ... Voices sub menu V. Enter voice adjustment ... V. Select the voice profile ... S. Enter menu bar. Leaving menu bar. Select the voice profile dialog. For %1 combo box. Eloquence 2 of 7. Microsoft Mobile 3 of 7. 75X dash web parent factory right parent 4 of 7. 75X 64 dash web parent. Vocalizer expressive 6 of 7. OK button to activate press. Cancel button. Default combo box. Vocalizer expressive. For JAWS window combo box. Vocalizer expressive 6. Allison Vocalizer expressive premium 7 of 7. OK button to activate press space bar. JAWS professional. លើពីនេះទៀតយើងក៏អាចចូលទៅកំណត់សំឡេងអានរបស់ចោកុំឲ្យមានការរំខានដល់ការទស្សនាវីដេអូឬស្ដាប់តន្ត្រីផ្សេងៗនៅពេលដែលយើងធ្វើការភ្ជាប់កុំព្យូទ័ររបស់យើងទៅកាន់ឧបករណ៍បំពងសំឡេងខាងក្រៅនោះដោយលោកអ្នកគ្រាន់តែឈរលើកម្មវិធីចោបន្ទាប់ចុច Alt ឆ្វេង Menu bar options to utilities U រួចចុច right arrow យកពាក្យ utility Enter menu utilities menu JAWS tandem sub menu to move through items press up or down arrow screen shade insert synthesizer and braille sound card sub menu O បន្ទាប់រើសយកពាក្យ sound card Enter W Windows default sound card checked W រួចជ្រើសយកពាក្យ speaker ហើយ enter លើវាជាការស្រេច Speaker/HP left paren alt high definition audio right paren S Enter leaving ឥឡូវឃើញថាការដំឡើងកម្មវិធីចរនិងការកំណត់តួនាទីក៏ដូចជាមុខងារផ្សេងៗនៅក្នុងការប្រើប្រាស់របស់វាត្រូវបានបញ្ចប់បញ្ជាក់ប្រសិនបើកុំព្យូទ័រលោកអ្នកមិនទាន់បានដំឡើងកម្មវិធី Microsoft C++ ទេសូមលោកអ្នកធ្វើការដំឡើងកម្មវិធី Microsoft C++ ជាមុនសិនហើយខ្ញុំនឹងដាក់តំណ link កម្មវិធីនេះនៅខាងក្រោម description នៃវីដេអូរបស់ខ្ញុំជាមួយនឹងកម្មវិធី JAWS ដែលលោកអ្នកអាចចូលទៅទាញយកមកប្រើប្រាស់បាន
អរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាសម្រាប់ការតាមដានទស្សនានៅការបង្ហាញមួយនេះប្រសិនបើនៅមានចម្ងល់អាច comment នៅក្នុងប្រអប់ comment នៅខាងក្រោមវីដេអូរបស់ខ្ញុំបានបើពេញចិត្តកុំភ្លេចចុច like ចែករំលែកបន្ត subscribe និងជួយដាក់កណ្ដឹងមួយផងហើយខ្ញុំនឹងនិយាយទៅកាន់អ្នកទាំងអស់គ្នានៅក្នុងវីដេអូក្រោយៗទៀត